kalpi mi si. I hmun dang deuh ah vaivui hna seh ti bantuk mah le mah aa thatmi cu phun dang deuh pin pumpi siseh ti bantuk cu kei cu keimah ka hmuh ning cun a si lem lo. Tisun biaknak lei cu a fiang kanmah Lai phung lei in tah hlan lio kan pa len an rak kalpi ning tein thlan dang te hna ngaih a ṭha maw? Hi ti kan tuah thawng na a ṭih zong an ṭih deuh le kan zor la ti hna khi a ruahnak um hnga maw? Nang ta zeitin dah na hmuh hnga? Hawi kel cio si ko seh ti hin ṭha bik ko ti khin man a si hnga dah? Hlan lio an rak tuahmi hi a ṭha ngai ko tiin ma na hmuh nang hmuh ning kha vun tawi te. Lai phung i an rak um lio i an tuahmi cu thil ṭha tuk si. Lai phung a um rih u si law a dang ten vui rih ding si. Poi lo, cucu ka cohlan. Khrihfa phung i kan um cang, Khrih phung i kan um cang tikah a dang ten vui kha a herh lem ti kha ka cohlan. Kan vun hal ta lu le te kan tuah lai le kan vun ter lai donghnak lei kha cang seh law. Zeitindah hi kong he pehtlai in hin nan zapi zong nih vun ruat cio law zeitindah hi mah le mah i thahnak hi kan zorter khawh lai, a zor deuh lai. Cun a lam hna a um maw? Chungkhar in biaknak lei hna in doctor te lei in tah cun kanmah Laimi Lai nunphung lei in tah sersiam awk hna a ṭha maw? A zornak a lam hi zeitindah prevention kan i tuah hna lai? Hi Doctor Kung Kung zong kan chim cang. An khi i kham khawhmi thil a si ti kha a tuan deuh biahmaisa a chim cang. Kham khawhmi thil a si ko ahcun kannih nih tah zeitindah kan i kham khawh lai? A lam hna um maw? Kanmah Laiphung lei si zongah kan CAC kan pale lei kan ule lei zong nih cun chungkhar family lei si zongah biaknak lei si zongah doctor te lei si zongah mah a lam te kha a zornak lam te kha tlawmpal cio te na kan chim kho hnga maw? Hika lei in thok selaw ti. Siseh, siseh. Okay, man nih hun chim ve lai i ka lawm. I hin ni ah mah le mah i thahnak hi karh cuahmah i i thinlung chungah lungrethei in um cuahmah. Zeitindah hi hi kan hrawh lai ti hi khuaruah cu a cu cang. Hrawh zong a hau. Cun thawngthanh bu hna zong nih zeitindah hihi kan tawlrel lai ti tiang hi ruah a hau. Ruang cu aa thatmi paohpaoh kha online cungah chiah lengmang kha i ralrin kan hau. Media lei. Oh, media lei nih aa thatmi paohpaoh kha thawngthanh ning cang zong si fawn lo kha kha thawng zong si fawn lo. Fakthat hna lo pa nih duh te. Ah, fakthat cu si. Hakha Post hihi kan hrawh khawhnak ding caah cun an chimmi Saddam Hussein hri an awhtermi an hmuh tikah ngakchia mi nih ngakchia pate an hmuh tikah eh video an hmuh tikah eh hri na awk a va kal i a awk ve ko cu media ruang a si. Media nih hin zeitluk in dah mi thinlung chung rian a ṭuan timi hi mi thinlung chung zeitindah hmunhma a lak timi hi tampi rian a ṭuan. Cucaah cun hihi thihnak kong le hri awhnak kong le mah le mah i thahnak kong ah hin media nih hin tampi lai a rel ve. A pahnihnak ah Laiphung nih cun mah le mah i thah cu zeitik hmanh ah thazaang a pe lo. An nun lio a siseh mi tlamtling lo an ruah. An thih hnu ah tongh lo ding le misual le an sual ruah te an ruah. An thih hnu an thlarau zongah an thlarau hi a vakvai i lungrethei in a um i hin an lam hi an thih hnu hin lam har tuk a si. Sanu sin ah sa an thah piak lo tikah mithi khua i kut ka cawng sanu sin ah khan mah sa kha phanh lo tikah sanu nih khan nan nih cu sa nin thah piak hna lo tiin lam harnak lei ah kalpi hna hei ti bantuk a si. Cutikah Laiphung in kan zoh tikah mah le mah i thahnak timi hi tik na thazaang pe man lo. Cucaah ni nih Khrihfa mi hna nih zeitindah kan tuah? A ṭhat ti saduh ka thah ngai ve, khua ka ruat ngai ve. Inni Laimi community chung i kan zoh tik kan hmuh khawhmi cu counselor pakhat kan ngei lo. Laimi chungah counselor sianginn a kaimi minung zong hi kan hmu tuk hna lo. Sibawi te hi counselor cu an si, pastor te zong hi counselor kan si. Sinain kan major ah counselor taktak in ca a cawngmi hi kan. Cucaah cun nin ni ah hin Hakha pi ah hin Laitlang khualipi Hakha pi ah hin counseling center kan ngeih hau. Mino hna sin ah zeitindah counseling kan tuah hna lai? A ngaih a chiami hna, a lungre a theimi hna sinah zeitindah kan tuah hna lai? Timi hi ngaih kan hau. Sihmanhsehlaw a kaimi siang kaimi um lo. Cu bantuk a kaimi hna hi a kai dingmi nung zong hi tuin Khrihfabu cio zong in, cun association zong in, sang le veng zong in i thlah kan hau cang. Biaknak lei lawng si loin vawlei lei zong in hin counselor hi kan herh tuk cang. Cu counselor nih hin tampi mi thinlung chung rian a ṭuan lai. Pastor hi counselor cu kan si. Natein kan pastor rian kan ṭuannak ah hin pastor nih counselor taktak kan luh khawh lonak thil tampi a um. Counselor hi lut thluahmah ding khi kan si. A ngaih a chiami hna kan hnemh hna ding, a lungre a theimi hna kan va hnemh hna ding sinatein kan tei lomi thil tam tuk si. Cu pastor zong hi rian nganpi kan ngei. Cu bantukin counseling center pi hi a bik in kan herh cang ko ti hi a tawinak chim. Ti si ahcun hi kan ton cuahmahmi mah le mah nunnak i laknak a zor khawhnak hnga ding caah kan doh khawhnak hnga ding caah ahodah ṭuanvo ngeitu bik kan si? Kan zapi. Kan zapi. Kanmah le kan hmunhma zawn cio ṭuanvo kan ngei. Sibawi te nih sibawi lei in ṭuanvo ngei. Nunphung lei in nunphung lei in ṭuanvo kan ngei. Pastor te pastor lei in ṭuanvo kan ngei ve i siasiamah te nih siasiamah chungkhar lei in ṭuanvo kan ngei dih. Kan zapi te ṭuanvo kan ngei dih. Mah hihi mah le mah thahnak a zor khawhnak ah kanmah Laimi huap in a chunmang cu counseling center hna ngei usih a zor deuh hnga ti khi ti. Counseling center hna ngei usih. Mi counseling hi tam deuh lut usih. Counseling center pakhat pakhat nak a si lo in counseling center bantuk ngeih timi nih khan pastor te nih hin tam deuh counselor kan luh a hau. Counseling kan luh a hau. Cun nu le pa zong nih counseling tampi kan luh a hau. Ti hi ka saduhthah ngaingai si. Hi nih hin thil tampi rian a ṭuan lai ti ka zumh. Si si. Setling zong ruah ngai mi si rua ka ti kan i lawm ngai. Cucu ka pom ngai ve cu i atu mah le mah i thah te mah le mah nunnak zei kan i lak te bi a zornak ding ahcun biapi bikmi kha a zei ruang ah khin dah an i thah timi khi kan van hmuh cu mu tunai kan chim bantuk in khan i a bik ah an an rak i thahmi an mah tein an nunnak an i lakmi hi zei kan ti le aa tel ve mi ah mu khi keimah hi zeihmanh ka si lo hohmanh zong nih an ka daw lo hei ti bantuk mu ma cucun Satan rianṭuannak kan ti le ta te lungchung he zei le thil ṭhalo rumro ruah ti bantuk ruang khin an rak i thatmi khi a rak tam tikah khi atu siapa a chimmi kha counseling timi khi aho nih tuah lai dingmi timi khi cu kei cu chungkhar lei chimmi ka si tikah hmasat bik ah nu le pa nih kan fale kha an ngakchiat lio tein khan bia ruah bia ruah i tuchun ah sianginn ah zeidah nan tuah hei ti bantuk mu cun zeidah nan zeidah nan cawn cucun na na hawi le hodah an si nan i daw maw hei ti bantuk zong khi i chim. Cu lawng si loin a nu le a pa lila hrimhrim khi ai dawmi bia hmurka zei kan ti a thiangmi chungkhar an si ahcun kha te i a ṭhan ahcun keimah i ka pommi keimah i ka dirpi mi cu mu chungkhar kha te a ṭhan ahcun kha ci te kha a keuh ve le ko lai i zei kan ti lai a ṭhang ko lai. Thil ci ṭhalomi cu zei kan ti la a ṭha lomi a keuh bantukin maw ci ṭhami te kha nu le pa nih an ngakchiat lio tein khan biaruahnak hin kan tuah khawh. Cun mino an van si ahcun an rianṭuannak hna kha kan theihpiak thiam hna lo maw? Cun mino an van si tikah an huammi hna khi zei kan ti lai kan khamh sual tuk hna sual hna maw? Ca lawng ca lawng kan ti i music lei hna a rak huam tukmi hna khi kan khap sual hna maw? Hei ti bantuk mu tahchunhnak ah khi Japan ram an ti cu anmah an vei nak cun an fale ca i an duh piakmi a tam tuk a fak tuk an duh fak tuk. Mah tikah khin too much demand an ti i mah ti khin an fale kha an lungrawk an lungrawk an lungrawk i anmah ca i rian khi zing bia cu ni ruah ko na ti khan aa dang cang cu ti le mah tikah khin khi bantuk hna khi um sual maw ti zong khi nu le pa nih kan van i ruah i kan atu kan ram lio kan kan ram system nih a kalpi mi cu zei dah si ti cun hmak tam bik cu zei bantuk dah kan kai hmak tam ti bantuk khan si ti khan hmak tam le khi zei kan ti le sibawi rumro a si ding khan kha uarnak lungthin kha kan rak nei tawn cu mu le an dihlak an si lo kho men zeimawzat mu le kha tikah zei ti si kan fale nih zeidah an huam zei khi zei an tuah dah an i nuamh timi khi ruahpiak zia khi thiam hna usih law mah tikhin a nuammi chungkhar a dammi chungkhar mah khi kan van i chuah thluahmah hna lei i mah le mah i thah mah le mah nunnak i lak timi hi cu a va zaw tukmi khi ti atu sia kung nih chim bantukin mental illness a neimi ti dah lo khan cun an i lak ti le lo tiah kei cu ka zumh ko. Tam deuh pin cun lam kan kal khawh lai kan Si si si. Biaknak lei tah zeitindah kan zor deuh hnga timi kong hi Ka lawm. Kan theih cio bantukin mah le mah i thah hi kum khat ah singriat i thah a si ti si vawlei cungah. A sullam cu second 40 ah minung pakhat i thah a sinak si. I Laimi lakah atu zarh hnih chungah minung pali nih that kan ti le cu. Cu bantuk dirhmun si tikah zeitindah kan zorter lai ti hi cu lam cu kawl bak hau tiah ka ruah. I atu ah a cer he ka vun kan vun i khat ngaingai. A pakhatnak cu innchungkhar rian si tiah ka ruah. I Pathian ṭih lonak in aa thawk. Khrihfami kan sak Khrihfami ti ka vun chim tikah ka pum hi zei bantuk pum dah si? Pathian muikeng in ser ka si hei ti bantuk, a sunglawi tuk in ser ka si hei ti bantuk kan theithiam lo. Cu tikah innchungkhar bakin ngakchia kha Pathian nih aan dawt tuk, na pum hi Pathian nih a sermi si, amah muisam keng in a sermi si tiah ṭha tein an ngakchia lio an cawnpiak hau tiah ka ruah. Cun minung kan nunnak hi Pathian nih a neihmi dakaw si cu tiin fiang tein innchungkhar ah cawnpiak chimhrin. Ma cun innchungkhar ah biaruahnak tampi ngaih, pressure pek lo, pek tuk lo an fale kha tu i a cia nih von chim cang bantuk khan khakha a pakhatnak cu si rua tiah ka ruah nu le pa a ngeimi caah. Cun nu le pa a ngei lomi caah zei zeidah a biapi ṭhan kan ti si cun hawi le kom hi a biapi tiah ka ruah a zawrnak ding caah. A ruang cu kan nu le pa sinah kan unau sinah kan chim ngam lomi bia kha kan hawile sinah kan chimmi tampi um. Cu tikah hawi le kom hi an biapi tuk tiah ka ruah. I hawi le kom nih thlo khawh dingmi thil tampi um. Cun hawi le kom nih Pathian biakinn lei ah hruai khawh ding dirhmun in a dirmi tampi um si tiah ka ruah. Cucaah hawi le kom hi phundang kan chim ahcun nu ngei lo, pa ngei lo caah cun hawikom hi an biapi ngaingai tiah ka ruah. Nu ngei mi pa ngei mi tong bi ko eh. Natin cu hawikom nih hin biakinn lei kal, Pathian lei ah kalpi ti bantuk thil khatkhat tuah aa tim tikah thlauh khawhnak caan tampi a ngei ko lai tiah ka ruah hawikom pakhat nih hin cun. Cucaah pahnihnak cu hawikom hi an si rua tiah ka ruah. Cun a pathumnak cu Khrihfami kan si Khrihfabu rian si tiah ka ruah. I Khrihfabu nih ṭha tein zohkhenh hi kan rian si tiah ka ruah. I aa thatmi hi a tlangpi kan zoh tikah mino deuh an si. Cu tikah mino an cawlcanghnak tampi kan tuahpiak hna hau tiah ka ruah. Khrihfabu nih camping le crusade ah tampi tangka budget kan suai. Natin mino cawlcanghnak, mino an vai nuamhnak ti bantuk ah budget kan hmanmi a tlawm deuh rua tiah ka ruah. Cucaah Facebook zong nan rel ko lai. GMBC pastor Ca Cung Bik nih Khrihfabu ah mino kan tlau lo, Khrihfabu nih mino na kan thlau tiah a ṭialmi kha nan hmuh ko lai. Cucaah mino hi Khrihfabu hna nih kan thlau tuk sual hna maw ti hi ruah hau ngai tiah ka ruah. Hi zeidang zeidang caah budget tampi kan sui ṭung i mino hna cawlcanghnak, mino hna an i nuamhnak, mino hna an thilrit ṭhumhnak caan hna kan timhtuah piak hna maw ti hi ruah hau tiah ka ruah i cucu pathum cu kan tuah si ahcun a zor deuh ko lai tiah kan cun ka hmuh. Ti si ahcun biaknak zumhnak kha atu kan Khrihfa kan si caah cunglei kha aa ruahchanmi kan si caah hi keimah le sia kum kum ah khatmi kan si. Nungak pakhat te khi kan hei ngei hnga. Kan hei phiat hnga. Hri ai awk hnga. A ruang cu a lungfah caah khan cu ah cun ahodah a sual lai? A phiattu cu kanmah pa bak kha kan si hnga. Nu kha hei awk ko hna si mu. Nu kha an i awk hnga. Cu ai awhnak cu a tlangval pa nih a phiat caah a si. Phiat hlah cu ai awk bak lai lo. Cucaah cun cucu ho khi dah a sual? Bible mit tein ho dah sual hnga? Cu bantuk Bible ah um lo. A um lo mi ah khan zeitindah ho deuh khi dah I cu nak a biapi deuhmi cu cu an i phiat hlan ah zei bia dah a rak cang, zei bia dah an karlak a rak um ti hi khan khan lai rel ngai hnga. Bia khalep kha bia an i al maw? Asiloah zeidah an i uṭanhmi um maw ti kha khan khan lai rel deuh hnga. A ho ho sual ti nakin a hmasa hi bantuk a can hlan ah zei thil dah a rak um ti kha kan theihpiak khawh lomi hna kan theihpiak khawh lomi hna tampi a rak um lai. I cucaah anih a sual anih a palh ti kha cu ka chim ngam lo, ka chim kho lo. An um pah cu tu hi. Um na, um na. Mah kha tikah khan ka theih hna zong um pah ko. Tlangval na si na thei ngai ko cu. Tiah ka ruah ve mi cu ti pastor pastor te le kanmah chungkhar lei hi kan ruahnak tlawmpal te a van i khat pah tong lengmang le khi tahchunhnak ah an um pah lengmang nungak nih phiatmi zong um te tlangval zong nih phiatmi zong um nangmah nih kha cun nangmah nih phiat na van duh bak ko he le vei nungak pawl ka thanh hna la le nungak nih phiatmi um tlangval zong nih phiatmi um natin an dihlak tein an i awk lo cu an dihlak te an i that lo cu tikah ai thatmi mawh si deuh ko hnga lo ma tiah khin zeitin na ruah so kei cu ka ruah nek si Zei ruangah ti cun khakha zei ruangah dah amah te a nunnak aa lak ti ahcun kha stress kha a celh lo ruangah a si. A ruang kha a tampi lai. Le natin nangmah nih na phiat ruang theng kha a si lem lo. Nungak cu pathum na nei la, pathum ning te na phiat khawh min a si an pathum te cu an i awk lem lo tiah ka ruah. Le aa awk mi i mental situation le mu khi zeitin le amah khi a hlan lio i a rak i ṭhenpi mi mah kha a si kho le tiah ka ruah ko. Ti si ahcun biaknak lei in Saṭhiat zong hei ngei hnga lo. Cun a dangdang zong zeihmanh zong hei ngei hnga lo. Nuam tein khi ai pum ko hnga, a kal ko hnga. Cu chungah cun hei le that sual si law. A that le lo. A that le lo. Ma cu cu hei chim duhnak cu Khrihfa ṭha a si ko, zumtu ṭha a si ko. A fawinak tu kan van chim bantukin pastor hna zong cu ramleng cu um tikah mah hna zong cu an van i la kan ti tikah khan cu bantuk a ngeihtertu thinlung cu zumtu si ko tung, ruahchannak ngeih fawn ko tung, khi zumhmi le i fian ko tung, kal ning le hmaan ko tung, paohpaoh ruah khawh dih ko ṭung i cu ruah khawh ko ṭung i zei ruang ah dah mah le mah nunnak lak duhnak thinlung zei ruang te khan a ngeih hnga? Sia sia ka le hin a rak Kei nih an chimmi ka tonmi chungin cucu na biahalnak te cu foinak cun a that la lo ti khi si ko hnga na. Cucu hri aa awkmi hna, aa awk i a thi lomi sinin bia ka theihmi um. Cucu dawt pumpa nih a ka chimh. Dawt pumpa nih a ka chimh i ka pa hri aa awk i a thi lo. Lah cutin na um ka ti i mui he ka ti ka va kal te. Ka va kal i Zei ruang ah dah hri na awk ka ti. A ka lehmi cu, eh, zei ruang dah hri na awk na ka ti. Keimah duh ma si ti. A ka leh timi cu mu keimah ruahnak si lo. Mawh mawh ka phorh hlah. Ka mawh nai sai lo. Zu ka ri, ka ṭin i inn ah i awk i awk. A nuam tuk, a ṭha tuk timi thinlung bak hi ka thinlung a lut thluahmah te. I awk i awk tiah ka ti thluahmah ko. He zei ruat lo ka choi hri cu ka ser i ka zuang colh i ka awk colh. Van chiat masi van ṭhat dik ma cu a chung le nih an vun hmuh manh i an vun tlaih manh i sizung an kalpi i dei lai ah lungfim ti. Cucun a vun ti ṭhanmi cu a ka ti ṭhanmi cu atu hin i awk ka ti lo nai sai ka duh lo. Natin mah lio ah khan cun ka al kho bak lo. Zei si cu ka hngal lo ti. Cia cun kan i lawm. Ah van in hal law ning law. A hlan ah keimah chan zong ah si ko. Atu ka theih chan zong ah ka hin siasiamah te nan theih chan zong ah si lai. Ai awk i khi sizung a phanmi an rak tam tuk. Atu ahcun chin bak in an thi colh lengmang. Zei ruang ah a si hnga? A hlan ah khan cun thi lo huaha in ni hna ai awk mi hna an um cu. Si si. Vei khong hna hna an rak um. Atu ahcun direct bak in dar khi tum colh lengmang ka si. Zei ruang ah a si hnga? Hribeu thiam lo dah si su. Vei ah kha cu kha cu zei ruang dah an thih lo i tu ah direct nan thih lengmang ti tu kha cu kan hei hngalh khawhmi cu a si lo. E tuan deuh ahcun daithlan deuh phunphai nih a awk zong um men lai. Cu a hri zong fek ngai lo mi phunphai zong pakhat pa belte nih timi cu hri a awk i thi manh lo i hlan lio mu hlan lio deuh na chim bang khan a tam deuh he an rak tlaih manh lengmang hna i khi i thuhnak aa phetnak khi um lo bia zong khat khat lei cu si kho. Security zapi nih a theih khawh lonak hmun khi a rak tlawm deuh caah zong si kho. I pakhat pa cu a awk i ah hri ka awk i an ka tlaih manh nam ti sawh lawng tang. I kha bantuk pawl khan si i atu na ka biahalnak taktak cu fawi te kan kan hal kho lo. Research taktak khi va tuah hau nga na ti. An chim ning ah thil a si sual hnga ma? Hlan chan ah khan cun hi aw ti lawng kha rak theih si ti kha si. Asinain zeitin aw pungsan ti kha khi mit in hmuh khawh si ti lo tikah hna lawng theih si tikah hri kan ti ka lei kan ti hri hna ka lei hna an rak hoihter ti si cu ti an awk fak fak an khawng kha an hri hna ti si. Sihmanhsehlaw atu kan ram le kan sining le kan chan a ṭhancho tuk tikah hin media thawngthanhnak nih a beu ning tiang te zong khi siseh a thlai ning tiang te zong an van langhter tikah chiat chin bak si peng ti khi si. Cu hna cu si sual hnga maw? Media hna hi a ṭha tukmi lei kam ah hi lei kom hna ahcun tlawmpal te chambaunak a si sual hnga maw ti kha van ruahmi kha a si. I biaknak lei in cucu kan van ton cuahmah tikah zeitindah hihi kan zorter lai ti kha na van chim cuahmah. Asinain innchungkhur khar lei deuh kha na van ti tikah hi pastor te cun Khrihfa upa, nu upa, Khrihfa bu ṭuanvo a um lo bantuk kha ka van lawhter. Khrihfabu ka ti tikah khan Khrihfabu chung rian a ṭuanmi kha cu pastor kan si. Ka Khrihfa upa zong si, nu upa zong si. Pakhatnak ah innchungkhar ka ti cu mu. Pahnihnak hawikom ka ti. Pathumnak Khrihfabu ka ti ah khan kha khan pastor te le rianṭuan cu aa tel dih ko. Ti ko ti ka ruah. Ti si ahcun CE kan fale sin hna in tah ah hri aw hi a ṭha lo, hri aw hi hi hmang hlah u ti hna chim hna hi ṭha hnga maw? Keimah ka ruahnak ah keimah ka hmuh ning ah cu nak a ṭha deuhmi cu nan takpum hi Pathian nih sermi si, a sunglawi tukmi si, aa dawh tukmi si. Hawi hlei tein Pathian nih aan ser, aan ser hna. Pathian muikeng ser nan si, sunglawi tein nan chiah lai. Ti tu in Pathian nih a sermi hna an sinak tu kha fiang deuh in chim i mah le mah thahnak kong hna ngakchia sinah va chim len nak cun Pathian nih an dawt. Calei tu khan chim u selaw a ṭha deuh lai tiah ka ka ruah. Si si. Cun mano sin zongah mah thiamthiam mah mano sin tu ah khin cun a cun mah le mah nunnak i lak hi a ṭha lo tiin direct chim ah dah lo. Cu nak cun atu ka chim bantukin kan takpum a sunlawi ziat tu hna kha chim hmasa i annih cu upa lungfim te an si ko i herh a si le direct zong va chim si ko hnga. Mah belte cu a che khan cu a hrampi cu Si ti si ahcun pulpit cung in dah pastor te nih hin hi kong hi kan chim awk si cang ko tiah na ruat maw? Atu kan chim bak rih lo cu kan ngamh cio lo. Kan i phet chem cio. Van si ngamh hlah. Kan cu chairman zong nih chim bak lo. Kan chim cio lo khi. Hohmanh nih kan ngamh bak lo tikah kan ngamh lo ti khi si loin kan hei chim lo ka si. Mi chim caan a za cang ko tiah khi kan zumhnak he aa pehtlainak kong he siseh, vei kong he siseh a dangdang khi Bible nih a hmuh ning tein chim ah hin zeidah Laimi kan nu le kan pa Chinmi sinah hin ramchung ramleng sinah hin a za cang ko tiah na ruat maw? Si, a za cang ko tiah ka ruah. A ruang cu a caan i daite um hi chim caan le tuah caan i daite um hi sual pakhat si tiah ka ruah. Cucaah atu hi a caan te si tiah ka ruah. I cucaah kei hi HBA minung ka si. CCO rian ka ṭuan. Mah belte cu ka lawn ko caah Senthang Baptist Church nih upa Sunday School cawnpiaknak kan fial. A kan fial tikah atu current issue atu kan ton cuahmah mi ka cawnpiak hna pulpit cung in mah le mah i thahnak kong ka cawnpiak hna. Cun atu kan cawn cuahmah mi cu love song sak hi ṭha maw ṭha lo ti hi ka cawnpiak cuahmah hna. Cu hnu ah lihrang um maw lihnak um maw lih hi zeidah lawh hei ti bantuk kan tawn cuahmah mi hi atu cawnpiak cu ka cawnpiak cuahmah hna. Cucaah chim caan a cu tiah ka ruah. Cu lo cun zarh hnih ah pali kan thi i hmailei ahcun zarh khat ah pali panga zong a thi kho men. Cucaah tlawmpal cu kan chim caan hi a cu ko cang rua tiah ka ruah. Atu ah khan na zan ah Australia in ka hawipa Salai Ram Tin Thei nih a rak ka chawnh i cu ahcun vawlei cung huap in kan zoh tikah khi mah le mah nunnak ai lami Muslim hna an tlawm tuk ti cu. Buddhist te hna hi a dangdang khi biaknak dang hi an um tuk lo ti. Khrihfa mi lawng hi percentage ah tam cemmi dihlak kan si ti kha a ka chimh. Cucu zei ruang ah dah Khrihfa hi a tam cem khun hna? Cucu vun chim awk a har ngai. I khalei kam ah kan tuak ve awk a simi cu vawlei cung minung milu hrimhrim kha Khrihfa kan rak tam rereng ti kha philh lo a ṭha. Cun amnabia kan i cawnpiak ning hna zong hi tlawmpal te kan daithlang maw ti cu ruah pah cu a hau. I Buddhist an i cawnpiak ning ah keimah ka rel tawk Acun mah le mah i thah hna hi ṭha lo ngaimi an ruah. Cucu ka relmi a mu. Cu tikah kannih hi mah le mah tha a ṭhat lonak kong hei ti bantuk kan sunlawi hei ti bantuk hi chim lem loin a kan khamhnak deuh lawngte thisen deuh lawngte hna hi kan chim sual maw, a dangdang kan nganhmi hna um maw, kan thawngṭha hna hi lam khat lei hna a kal tuk maw ti bantuk hi pastor nih cun ruah deuh kan hau rua tiah ka ruah. Cucun tling ko rua. Pumsa lei deuh chim pah hau nak su te. Thlarau lawng te chim i pumsa lei hna rak hrelh khan cun pum kha rak i that ṭung i. Si. Vawlei cung kan nun chung cu kan taksa nih herhmi kan taksa kong zong kha chim pah cu hau. Thlarau kong chim pah hau ko. I kan thawngṭha hna zong kan i cawnpiak hna zong tlawmpal cu tuaktan deuh cu kan hau ko rua ti hi. Mah le mah aa thatmi hi sibawi ti lei nih khi va khui va hlai khi a herh ko maw? Cun a phung dah a si timi kong he pehtlai in khin tlawmpal te kan zapi kan lungfian nakhnga. Oh, a herh ko. Zei ruang ti cun mah kan hlainak a ruang khi an chimh hna lo mu. A ngaingai ti cu mah kan hlaimi khi hlai sawsawh hlai si lo. Kawlram si chung i rian ṭuanmi si. Khi kan hlaimi san a tlai lomi khi lo. Ramdang cu tikhi an hlai i a thi sa zeidah ṭhi, zei ruang dah a thi mu, zei si dah din sual timi an zoh an zoh an zoh data kingnan kha tein ngei dih. Mah khua mah ram mah yakut ah khan mah mipa cu mah si cu din sual, mah caan ah khan an tuah sual, kum kum zei dah si timi kha data ngei dih khi ma kha ram pumpi ngandamnak zung khan khi min phun thil caan lo nak ding ka planning in suai piak hna. Khi khi si kan ram cun khin kan va hlai hna i kan ram kan zapi te kan si cu ruah dawmh in rian ṭuanmi lawng te kan si. Data king kan cheh le tha te ngei ko kan um cozah pi zong si ko no tha te chim ning no cozah pi zong tu hi lu ma um timi zong ma zat phaisa kan ngei timi zong phan lo, ma zat eka pe zat lo rian kan ṭuan timi zong si lo, zei king kan pakhat man phan lo kan ram ah di ka khi kan hlai mi zong khi ma kha si khi record tuah i Hakha Dawrthar sang ah mah minung pali mah thla chun sizung an phan i a hri a awkmi mah cun si a seih dingmi si hri a awkmi kha a ruh khoi ka zawn dah va ṭhih mu, zei ruang dah va thih, hmailei te mah thih ti lo ning zeitin kan tuah kho lai mu, mah kha data a cheh le khomh dih khomh dih kha ram pumpi ah phu ap tuah i ram pumpi nih mah ca khin Hakha mah cu ca cu mah cu rian cu ṭuan u ti kha khi budget he zei he sui piak i tuah yi chet te khi tuah ti khi mi khi se sana te kan ram cu mah kha cu um kho lo tu tiang ah mu mah ka ko mizaw pa zei zat um ni timi tiang hman khi tu tiang khi intervention an kan la kho rih lo ti le han ta a ruang khi root causes thei khi sa ko ma root causes khi na kan phi sin na mo dit na kan phi sin na hmai le a caan ti lo na a ding ca hi ram pumpi nih vawlei pumpi nih kan dirpi le timi theih duh i hlai le tuah lengmang khi si Hlai prevention ca si si hmai le ah mah ti bantuk thil si lo khi i zin te le save on counting life by saving or saving death by counting life ti si ma khi si mah khi zeizat dah an thi zeizat dah kan kham khawh hna lai tukum chungah panga an thi cu hmai kum chungah pakhat thi ni ding zat mit kham khan na timi khi si ma kha. Tu kan ram ning cun data collection pawl kha tlawm ngai nak a um lo tuk. Khoika paoh va hal hna ma kha cu lungrawk ngai si. Mah ruang cun data a hman hlan chung pawl cu kan ram zeitin hman ṭhangcho le lo. Vawlei cung ngeihchia vialte rak kan pe dih hna seh. Sui lungung vialte Kawlram chung rak pu dih hna seh. Minung nih zeidah kan duh i mah nu mah pa nih zeidah a herh i Hakha nih zeidah an herh, Thantlang nih zeidah an herh, Lewa lei nih zeidah an herh timi data king nan um lo paoh cun zeitik hmanh ṭhanchonak kan kho lo. Mah a kuatpi kan caw dih. Khi kan lon dih kan ti le hin ta mu. Mah khi thliber bur khua kan sa dih ka ti le hin ta. Aho paoh mah ruang khin si dih. Zawtnak zong khi tu hi record kan tuah dih cu chungtlik ma zat chung raifat ma zat timi khi um dih cu ma khan tuah sawh sawh ma khan tuah dih yungcho kha ma khan tuah tuah dih ma khan yungcho nih khan an zoh cu ah hi cu minung ca ṭihnung si cang cun phasa tam deuh kan pek hna lai mah zawtnak khamnak si si tam deuh kan pek hna lai sibawi zong hi bantuk thiammi kha hi tam deuh kan pek hna timi ruahchannak data timi tuah a si a um kho lo kan tuah intervention la kho lo cozah nih nak pakhat cu si. Cozah kong ruah le huk nak bang i bah tiang has ko selaw. Kha sile zapi lei nan lung chung i nan ruahmi. Cun atu i kan vun chim cuahmah mi pawl kha te nan lung ah a tang te zong um lai. Cun hal a duh tuk mi zong kha nan um lai, theih duh tuk mi zong kha kan um lai i nanmah lei i hal awk te kha tawinak tein khi saupi a tuanbia thongkhat zakual ti chim lem lo in khan tawinak tein khan hal khawh kan i zuam lai. Cun mah lei i fianter awk a ṭhan teng cun i fianter hna lai i. Pakhatnak hal ka duhmi cu atu bantuk i kan vun ceihmai mi hi action lak tak kan i tim maw timi mu khi hi si ti tiang lawng si loin khan tahchunhnak ah media ruangah tampi sia patling i chim bantuk cun sia cung bawi i chim bantuk media ruangah tampi aa chapnak a si ti kha kan hmuh khawhmi si. Media hoi-na hi tah kanmah atu mah kan tuahnak thawng in hin action tiang va lak in ah man tuk hi cu tuah lo a ṭha ti tiang khi tah action kan la kho lai maw timi pakhat. Cun pahnihnak ah ka han siapa nih vun chim bantuk in media ah mah bantuk kha ṭial ti hlah media ruang kan karh ti tiang lawng kha a si i kei cu ruak cung i caan kan hman zong hi tlawmpal te cu kan ruah deuh hau te ka ruat i ka han ucer zong va um ko nain kan hnulei ah Van Hmun Lian a vun thih tikah a ruak kong bak ah a hawile tete nih hlasa pawl nih hla dawh tuk an phuah piak i ka ngaih ve, ka ngaihchia tuk, ka mitthli le ka hnap dup si ve. Sinain cu ka ngaih dih hnu ah khua ka ruah ṭhan mi cu mi sawsawh a thimi hmanh mah tluk khan an ruak a sunglawi lo. Hla tiang vun remh piak a ton tikah hri aa ok ko mi mah tluk i a ruak a sunlawi mi kha zapi a hmumi caah khan ka thi lai i hi bantuk hin an ka sunhlawih lai timi thinlung hoinak hi a lut sual lai maw? Mah caah cun tahchunhnak ah tlawmpal te kan caan hman ning kan vun denter lo lai ti tikah pastor nih ruak kan vui lai lo ti kha si lo, kan vui ko lai. Sihmanhsehlaw kha bantuk ti te kha cu thlauh awk a ṭha kho lo maw ti khi kei ka ruat. Mah bantuk tete ruangah tlawmpal te mah le mah i laknak hawinak hi a vung ṭhangcho chin sual hnga maw? An ruak sunlawinak kong tuaktan hawi hna in khin an um hnga maw timi te khi ka vun ruat i mah bantuk tete vun khamh awk ṭha ko mi khi cu biaknak lei in hin kan kham ah ṭha ko lo maw timi te khi kei vun hal duh mi le vun ceih mai ka duh. Questions or comments? Si questions lem lo. Question cu si lem lo. Tunai ka nau na chimmi ah khin te hmailei te tuah kan i tim timi kha tihin cu hlok kha cu tuak kho si lo. Bana bia tu kha cozah lei nih tikhin kan lo kho lo. Hakha hin tu thong charges nan um te a thimi he data kauh dih zei ruang dah thih timi hi a jong ya hi lo si law kum khat ah pahra kan thi hnga maw, kum zeizat timi khi data khi a jong ya kha tuah dih hau. Tha tein mah nu mah mi pa mah lio ah awk mi khi cu a nu le pa nih an ra sik i a lungfah tuk ruang thimi si. Mah caah cun nu le pa hi fale sik lo ding an tuah piak hna timi kha a phi pakhat kawl ṭhan hau. Mah cun mah mipa kha mah ti khin aa ok ruangah nungak nu he ticun ti ruang ticun aa ok timi kha a cawng ya kha kawl dih ta, tuah dih ta di tuah mah khi action zeitin action kan lak lai maw? Laknak ding khi bantuk phun kha di root causes kawl lo hin hin i cawnpiak thor i cawnpiak khawh si lo. Cawnpiak timi hi tin si ve cu cawnpiak timi le hi mintuk phun awareness tuahmi hi minung Kawlmi le Laimi nih zul hna usih tu hi Kawlram hi vawlei kan um ti lo, vawlei dang kan phan dih cang lai. Kawlram chung hin cawnpiaknak tluk le hi bantuk tuk a tam vawlei cung khoikam um bal lo, a tam chia hru, a tam chia hru. Hi bantuk sawsawh lawng hin foi lo. Tunai social media zong ta zeitin kan tuah ti ruah hau. A dang vialte nu le pa kan herh ti lo cu tu le hawikom kan herh ti lo cu mu. Phung pakhat kan i za dih cu loneliness si dih cang kan zapi te mu. Hnemtu taktak si ma. Bu ah ti bantuk tiang khi research tuah hring hau. Ate khan khi biaknak lei na kan ṭanpi ngai hau mi ti ka ruah. Hakha Khrihfa Kaingpong sung fonh zong khin kan rak neihmi cu mah le mah ai thatmi cu thlan ah chungkhar ca lawng kha thlacam i vui siseh ti kha rak si i zeihmanh kha kan tuah lo. Atu kan chat zong khi kan zulh ko ma kha. Le kha kan van tuah ka kha cu ai thatmi an tlawm ngai i khi kha zong kha atu hi van pehzulh ṭhan cu a ṭha rua hnga dah ti khin ka ruah i kha kan rak ceih ka hrawng kha cu bukip nih RC tiang khin an rak zulh dih ma kha le inn chung zong ah khan amah kong ah khan thla zong kan cam lo. Atu lecturer Than Sang Awi chim bantuk khan Thawngṭha zong a chim lo. Cun thlan zong ah khan thla zong kan sa lo. Kal i chungkhar ca bak ah khan thlacam i thluachuah peknak zong um lo. Kir bak kha si. Kha tikah cun tampi a rak zor, an rak ṭih ngaingai. Le hihi khi sunglawi tuk in kan i tuahmi zong nih hin kan hnar kan puarter ngai ko rua ti khin ruahnak cu um ngaingai keimah ka ruahmi mu. Cucaah cun tuchun ah hin tuzan lei hi program ah hin hi biaknak lei zong in HCMF zong nih hin biatak tein tawlrel ṭhan i hi ai thatmi cu vai a herh si ahcun pupa phung zong in khualeng zong ah vui ṭhan ti bantuk zong khi van ruah ṭhan ahcun hi thil tampi hi a zor ko hnga maw ti khi ka ruat ngai i Laimi cu kan re a thei kan state ko natein kha vialte kha khi biaknak in kan i hnem kho tuk sihmanhsehlaw chikkhat khua an ruah lawng ah khan thil a kal caah hin cuti zong cu atu siakap te nih a van chimmi te ah khan mu bia rak chahmi ti um cang a thi rih lo tu hi thong hnih le kum thum keimah minister ka luh ka ti hrawng ah hin bia chahmi te a rak um i cuti zong cu khi kan van kalpi ṭhan ding ah khin a ṭha nan ti maw? Pei hla Laimi cu kan thih tikah khuachung luhpi phung si lo tiah kan ti tawn. Kan ti tikah atu ah hin Khrihfa phung cu kan si ko. Asinain hlan lio khan cun sarthi he si ko seh cun hriah awkmi zong khuachung a luhpi phung si lo. Nihin atu ah hin kan luhpi. Kan luhpi mi hi hlan lio kan pu kan pa nih cun hi an rak duh lomi si. Hiah ti si ahcun hi a luh ahcun hmailei zong atu bantuk kan tong ṭhan lai timi ruahnak hi kan ngei. Atu ah hin tah atu bantuk hmun dang ka dang i khi bantuk a cangmi hi kan rak luhpi mi hna an ṭha maw? A luan ciami caan chung zongah tipi lei ah hriah awk min um ka leng kan rak tlungpi. Cuticun a hnu ah hin kan ton ṭhan lengmang. Hlan lio kan pu kan pa sining hi a rak hmaan. A rak hmaan hei timi cu khi zei kan ti cu mak kha ka hei ti duhnak theng kha si lo e mah kha kha a rat ruang mah atu hi a can ṭhan. Silole atu i kan rak luhpi lengmang mi ko hi a ṭha maw ṭha lo kan kham lai maw kham lai lo. Cun ruak cung caan hmannak kong kha a cheu ahcun an ti ve mi cu mah kha hlan ahcun ati thla men kan i campiak lo an ti cu. Thla zong kan i campiak lo ti khan kan i vui ko ti kha si. Atu ah hin biatak tein thla kan cam. Sunglawi ngai in kan i vai thla kan cam piak a cheu nih yam ti cun tu na hlan ahcun thla kan thla kan cam piak na lo cu khan ti tikah khan atu hin ta thla kan cam piak mi na hi a hmaan maw cun zeitindah hmailei kan kal lai cun kan sia chiu bantuk a chim bantuk khun a si khawh cun HCCMF lo lo nih khan ṭuanvo la hna selaw a mituk a cang mi cu mi cun rak kan ti lo lo hna selaw ṭhang a cheu cu zei kan ti lai cu te punghman nan tuk nun kan sunglawi ngai thla kan va cam piak a cheu khat cu a thlarau nunnak ca tiang kha kan chim ko. Data zong rak kan kauh piak si. Oh, cucaah cun makha kha tah biaknak lei in zeitin cun cawnpiaknak lei hei kal ṭhan rih u selaw naite khan ka fanu aa pum ka fahniang te aa pum tikah aa pum i a rak ṭin i ka pa te siama nu nih a kan chimhmi cu vai pakhat pa chimh ngai lo i a nu le pa chimh ngai lo hriah awk a thi tiah a ti a rak i ṭinpi maka khan a thaizing zung ka kai tik kha hodah makha veinak kong kha nan cawnpiak hna maw tiah ngakchia nih ṭih hna seh tiah kan chawnh kan chimh e ti kha siama nu nih ti a ti tik khan kan mah le pastor le acun a dangdang rian ṭuan kan um a cheu nih maka khan nan cawnpiak hna awk a si ko ti a cheu nih nan cawnpiak hna awk si lo tiah an ti khakha kha bantuk a cangmi kha Sunday school ah kan cawnpiak hna maw ṭhat kan kan cawnpiak hna lo i upa lungfim mi ca lawng dah kan chim lai timi te kha zeitindah a ṭhat lai timi kha biaknak lei view zong nih khan khate kha zeitin kan tuah lai timi te kha vun hal ka duh. Laimi nih an rak hmuh ning ah mah le mah aa thatmi le hawinak in sarthi a thimi hna cu an thiang lo. Cu an thian lo ruangah hin an sual ruangah a si. An sual i mithiang lo an si. Cucaah cun kan tongh hna ah cun khuachung an pal ah vanchiatnak an tlunpi ti kha an zumhmi cu si tu i kan chimmi kha. Cucu nihin ah hin cu ning cun zul rih usilaw cucu ruangah cun maw ni ni kan ton ṭhan ti kha na biahalnak kha si. I cucu an luhpi lengmang hna ruangah hin kan ton ṭhanmi a si ti maw si lo ti kha si tikah Laiphung i an rak ruah ning ah cun mi pakhat khat sar thi in a thi i khuachung an luhpi a si khua an thianh lo si cun cu thil cu a tlung ṭhan ti kha fiang tein an zumhmi cu si. Cu an zumh bak. Puan ah cu atu keimah hi Laiphung hei si ning law Khrihfa phung si hlah ning Khrihfa mit in i let hlah ning law Laiphung a ummi si nih ka si ahcun si hen ta kan ti lai. Ziah khua pei an thur cu cu pei an tuah cu Kan Laiphung ning pei Laiphung pei an buar cu. Cu ruangah cun hitin a si ti kha atu nih biahalmi kha a si bak ko tiah Laiphung ning cun kan leh hnga. Sihmanhsehlaw Khrihfa phung in cun Khrihfa nih zeitin dik an in leh hnga? Si tuan deuh ka vun chim cang zong khan aa tel ngai aa tel ngai cang i cun keimah pakhat lawng chimmi hna kha vawlei cung pastor ai ai tuk aw lo i mu Laimi pastor tam na lakah ma cun thiammi tampi um na lakah ma cun kan pa le zumtu ṭha ṭha hruaitu ṭha ṭha an um na lakah keimah ka chimmi hna cu zeipi pa kha a va chuak lem lo i i tuan deuh ka rak chim cang bantuk khan pastor hna nih biafang tlawmpal cu thim thiam deuh kan hau timi kha ka chimmi si. Cu lengah a thimi kong kha chim loin innchungkhar a tangmi kong ziah kan chim ko ahcun cu nih cun zeiter khua sual maw ti kha kei cu ka ruah ning si. Cu lo cun na bia ṭhutpi lo rumro, umpi lo rumro hna kan um si cun cucu aa dawh deuh maw ti kha kei cu ka ruah. I hramthok thla kan cam ko hnga, innchungkhar le cingla ruachan caah kan cam ko hnga. Keimah ka hmuh ning maw? Ma cun thawngṭha zong kan chim ko hnga, amah kong kan chim lai lo. Tantak innchungkhar hnemnak ca kan chim ko hnga. Cucu a ṭha ko lo maw ti khi ka ruah ning si. Vui lo rumro, pumpinak ka tuah lo rumro cu a ṭha deuh rua lo cun sunglawi tung tuah tu cu a ṭha deuh ve lo tiang ka ruah. Hla hna va phuah, hla hna va sak piak hei ti bantuk cu a sunglawi tukmi tiah hla su nih ti ka bantuk khan a si sual hnga maw ti cu phan awk cu um ngaingai. A khat pah ko rua ti ka ruah. Cun pakhat te Sunday school ka cawnpiak timi zong kha tu ka chim bantukin kha thihnak kong kha cawnpiak deuh loin thahnak kong kha cawnpiak loin an takpum sunlawih zia Pathian nih a ser hna zia lei tu khan cawnpiak i upa tu khan direct in chim kha ṭha rua ti kha kei ka hmuh ning si. Alo. Dr. Kung Kung nih kan van kan chimhmi te khan si lai. Mah le mah aa that mah le mah hri aa awk silole poison a din tikah a thih hlan tiah a nunnak chatmatmi hna khi taya cuai khawh a si. Cun kum khat thongthlak khawh si ti kha a van kan chimh i kha te khat ah sizung an rak phanh tikah sizung lei i ṭuanvo ngeimi nih maw a cunglei i nawl ngeimi hna kha a kai a cunglei a kaiter i ticun maw tuah a si hnga timi te kha van fianter law ka duhmi te si. Si hi bantuk phun khi hi amah khi zin te lai palek lei maw a va si lio i an hmuh lomi hna cu zeihmanh thei lo sizung an sizung nih khin cawng cia si thawng va thanh si cu bantuk cu bantuk sining he a tuahmi minung cu sizung an phan hi timi kha thawng thanh si ko. Oh, action cu amah hin ta hi tayazung le palek nih kamah kha cu thawng va thanh sawsawh khi si ko. Atu tiang cun um rih lo a va thimi an luat deuh ti lo cu tuchan cu a thimi zong cun va tam deuh e ma cun Chetling nih chet chin timi kha cu cu ka dua hi tuaktan law mah le mah khi Laimi mah community social life hi ti ko si mu hi lai nong thong ta lo mi um cu Lai va nong hman mah le mah khi kan social umtu dan khi minung pakhat le pakhat kan i len kai dan le khi i taya zung palek hna cu kha ti dan khi khi tu tiang hi cu khi mal mil deuh i tikhin um deuh khi sa ko pakhat hnih cu um pah len ko thi deuh thi deuh hlan te ah khamh khawhmi tete mu bantuk phun tete hmailei chinchin cu counseling bantuk calling center bantuk phun um chinchin tam chinchin lai ramdang cun an ngei pah hna cu minung a thong in in khat ah khin telephone pakhat an chiah dih hna i hi bantuk suicide aa tuang hnga dingmi hi an lung a hning hna ta ti cun thi lai ah catial ta hi ti phungphai mu pakhat khat biachim ta maw thil pakhat khat va bi ta hna khin hna khi an lungthin khi si mah calling center khi an tuah piang hna ma telephone an an chawnh hna a dangdang lei zong an va hmuh hna hnga mu khin an chawnh ṭhan i kha ziah pakhat nih a tlaih i kaa that le he ah na that ma a ngai tak an ti khat le an ra ngaih dih ve ma khin a sui sawng ma khin a lem thluahmah ziah na duhmi ti thil na tuah ta lo ma zei hla na duh kan chuah piak lai maw Zeithla si te kan chuah piak minutes pakhat te lawng rau le vun ngai ta ti khi ma kan vial an tlik khawh cang khattelei khan cheih an ngei dih i mah ka hnu ma kan si ma kan ma pa kha that lio si kha phung kan chuah a that deng cang khi hri tuah lio cang khi phung kan chawnh ko khi kha zon hnawh zok tiah khi bantuk phunphai khi khi ramdang cun va ngei dih mu mah ram tan hna so khi asin a va sang tuk re ka ji ka khui kan ra cawn mi nih khin thil khi a ra ruak dih cang ti hen mu khi bantuk phun kha khi a va har ngai khi ke khawh tuk si tunai nai hrawng Tapa nang na si ko lo nai hrawng hi an thi han phan deuh lio cu thi hrut mi phunphai an tam deuh nan timi kha oh mah khi khi zin te hri awk hi cawn timi zong um lo cu thiam timi khi khi zin te le si ko mi nih khi van ṭha van chia si ko len kan mu va hmuh i chan khawh mi tete ruang khan si ko mah cun hmailei cun action plan tak si ti cun hri ah awknak um lo kha ding no place for hanging mu khi bantuk phun khi hrawh dih hau bor buk phunphai mu hri awk khawhnak phunphai inn zong ah khi bantuk hri thlai khawh lo an tuah dih cu ram ṭhangcho cu an tuah dih zawtnak hi cu zawtnak cu kham khawh tuk an ti an cancer lo cu mah hri awk hi an ṭih bik mi si. Thingkung zong cu hri nih awk khawh lo thingkung phung san ken khi a ṭe te hna khi mu an sa an phunphai ma cun space te hna kha ni ah kha tlaw an ca khin space a tlawm te khin chiah piak ko hna cu pakhat an tuah sual cun mipi nih hmuh khawh colh hnga ding phunphai phunphai khi si ṭha te ko lai an tam chim phunphun lai Sisi le thingkung te khau dih an hau lai cu. Hihi cu kan tawn cuahmah ko lai. Ale zong ṭhanchonak kan pek chatmi thil kha si ve mu. Kawl nih tu ṭem hu ṭam hu bisa den te hi cu kan pek chatmi thil pakhat ah aa tel ve mi thil pakhat si. Kan tawn thluahmah lai. Zeitin dah kan kham le timi tu kha biatak tein tu bantuk phun hi mu. Pastor te lo te zong kan hau. Kan i lawm. Dang ta. Okay. Na min kan Lai phung lei kong in tlawmpal te hal duh mi um. Vai atu kha sarthi a thi mi te hna kha an vui hna cu mu khatalei ah khatalei an vui a dang kha khatalei an vui mah an vui mi kha hmun khat te vui hna sula zei cang hlei la amna bia khuachung an lupi te sarthi thi mi mah an lupi thawng khan midang an va thi hlei ti le ma mah lai phung kha zein ti la ṭhihphaih sawhnak ma si mah an rak ṭhih hna nak hna nak ma si hnga amna bia hlan lio ah artadop ai cu ning ṭihnak sen te tike la tuai a hman lo mi si ima lai phung kha an lupi zongah thil a va cang mi kha zei khi dah va can ding si a ṭaih sang ruang ma can ṭhan mi si zei ruang khan dah khan phung lam lam kan rak ser hnga ṭih hna seh man duhnak si hnga zei khi dah an duhnak si hnga mah lai phung ti kha Laiphung ah tlerhnak sawsawh ah phung an i chiahmi a si lo. I phung zei ruang ah dah a dang tein an vui hna ti a si ahcun annih cu an thur, an thiang lo, an sual. Cu ruangah hi hna hi hawi sinah zong le hawi thih zong ah a thimi an si lo. Cucaah cun a dang tein vui ding an si ti kha an timi hna an si. Thih hring in an thih caah hawi ding in ningkel in an thih lo caah a dang tein vui ding an si ti kha si i tlerhnak ah si loin anmah nih an rak zumhmi hrimhrim kha si. I cu ti an tuah hna lo i khuachung an luhpi hna i thianhnak an tuah lo a si ahcun cucu a cang ṭhan timi cu a cang sual maw a si aa tong sualmi maw a si ti cu va hngalh khawh si lo an zumhnak hrimhrim ah kan pupa hna nih an zumhnak hrimhrim ah hin cuti a tuah si ahcun cucu a cang ṭhan le ti kha an zumhmi hrimhrim si. Hi sia Laitlang te hlan lio kan pi le kan pupa chan ah siangbawi te rak phan hlan ah zu an ding an sual tuk siangbawi pa rak phan zu din kha sual a si ti hna so ṭhawng ṭha chim kho bak lo ka zum lo. Hi zu din kha sual a si a ruang a ṭhih phaihnak ah pakhat ah metat pakhat a hman mi a lo. Hi cun western lei cun kan zoh tikah pastor te zong i lai cun rak an te dih ko cu mu. Makha vun zoh tikah makha phungphai in a tla mi lo cu zu din sual timi kha. Mah tikah metat pakhat khi a lo. Mah tikah mam tuk khan khatle vavui ani ka le a thih ruangah an thiang lo hei ti. Maka metat phunphai khi lo. I tike le tuai ah a hmaan lo mi lo ngai. Mah tikah phung le phai nih zeitin tila an thi tikah pastor te nih thla thla va cam piak la hei ti hna kha zeitin tila khi khatle cun non make sense sang a duh ti lo. Kama Christian ethical life cun zoh a duh lo. Jesu an ni a thih hlei an ni a thih hlei ti. An thi da an mi thi cu mi thi cio an si ko. An thin cun An thei ti lo. A thih dan belte ni dang. Na a thi cu a thi ṭhiam si ko. Mati vai vun chim ṭhan cun ralram ah ral vialte an thi dih. Ral nih kah ding si suicide a tuah. Khrihfa ṭhiam si ko le maka. Maka ta ani kita ka dang tem vui le ma. Cun vui hlei hlah hmunkhat tiah army va ting krong vang krong vui dih ko hna. E kanmah Lai phung nih hin zeintila phunglam pi nih hin khuma caan cun mi zong a chiatter khawh mi lo yet cu atuan chim bantuk kan ke ka lai thu pawl nih zeintila an innchungkhar ca lawng thla va cam khan cun kan phunglam pi nih mi kha ngaihchiatter mi lo. Makha metat sisawh man rak hman mi singa zeikin dah singa timi kha. Si hlah, metat sawsawh le zeidang si lo, an phung hrimhrim khi si. An zumhnak hrimhrim khi si i a hmaan le hmaan lo tu cu kan hngal lo. A va can sual le a vai ton sual kha cu kan hngal lo. Atin Lai phung ahcun an zumh hrimhrim mi si. Chim duhmi cu tleknak sawsawh ca khan an rak hmang bak lo. An phung ah an zumhnak khan Lai phung bak si. A hmaan le hmaan lo atu chan thar tu cu kan ti lai cu te. A hmaan le hmaan lo tu cu va chia ko na tein mah lio chan ah khan cun an zumhmi kha si. Tlerhnak e cuti nan tuah cun va ṭih hna seh tinak sawh si lo ti kha a chim duh deuhmi kha si. Hello. I nangmah dirhmun zong in cun thap cu na pe le lo ti cu kan kan ruah ko. I lo tha na pe lo ti ka ka ruahnak kan hei chim duhnak cu atu ah hin bantuk pakhat khat aa tuahmi kha aa ruang tein le atu zongah siakap tete nih mun chimmi hla te hna va phuah piak sunglawi nawn tein va tuah khi a poi lo nawn khin man na hei hmuh ve ko dah ti zei kan ti lai a ṭha ko in man na hmuh dah ah hi cu a dang deuh tein si ko seh ti khin dah nangmah ruah ning ta pumpak na hmuh ning ta na rak kan chim ve law. Malam tu cu zing tila love timi cu action in kal hau cu. Mah tikah an dawtnak kha an takpum pi hau. Hi mah le mah nun i lahnak ti cun zei tila thawngṭha man va chim le ko na so camping on va kai sa thi nga cu thi ko la la ko la nunnak cu. Ye cun kan thinun tuk caan kan ngaihchiat tuk ca lio cun zeimah kan thei lo. Mah tikah kan ca kan lung a caw. Thi hnga cun thi ko la mah khan. Thi ko la ya cun khamh khawh cu si natin mah nih personal solution ka kawl hau. Zeidah sei thop hmu ka ngah lai mu. Depression kan ngah tu lio cun thi cu hopo cu ngap cio ko la. Na lung dongh tuk lio zong ah na thi cu na duh caan tampi la. Na makha zeitindah atu tiang kan nun khawh cun kanmah nih solution kawl dang kan thiam ruangah alam kawl dang kan thiam ruangah nifa tein kalnak ah mu mah ruangah kan nung kho rih. I an ni kha cu zeitin tila an caah lam a pit kan tila ta a phi kawl dan sui tho po a kawl dan kan thiam lo ruangah an nun dah ne la tiah ka hmu kai. Oh, kan i lawm ko selo te a vun sau deuh lai eh kan i lawm kan i lawm. Okay. A dang ta nan um ti lama. Okay. Donghnak bik a vun dir kan i lawm ngai kha. Donghnak si rua. Ka lawm ngai a tling dih ko. A zapi tein kan lung a fiang dih. Ho paoh nih mah le mah i thah cu tha kan pe lo ti cu a fiang ko. Hi kan i kan bia kan i ruahnak zong nih a langhtermi cu mah le mah thah thazaang kan pe lo hi ti hi cu a langhter tukmi si. I hi mah le mah thahnak i zei ruang dah a chuah bik nihin ni ah hin ti hi keimah ka hmuhmi a tampi nan chim cangmi chungah pakhat ka hmuhmi cu nihin ni kan Kawlram sining zoh tikah phone le telephone te hna pawl internet te pawl vuk te a vun langh tikah vawleicung thil sining vialte kan vun hngal ṭung nain kan sining kha aa dang ṭung lo. Kan nuncan ziaza le a vun phan dawkdawk fawn lo i khun khin kan nuncan ziaza kha tampi a hrawh i khi nih khin tampi pakhat hi ṭhanchonak ti nih hin mah le mah i thahnak hi a kan thazaang a kan pek rua ti keimah nih cun ka hmuh ve mi a si. Cun tampi zong um i ka vun a sau tuk sual lai. Cun biaknak lei in zeitindah prevention kan tuah lai ti bantuk in kan chim ah khan ka lung a tling lo ngai mi cu Asia than hna nih a vun ti po tak in a chimi kha mu lei hna an kal ko lai ti bantuk ruahnak hna bana bi mu Khrihfa zumtu i hman siloin biaknak i hruaitu pawl pastor te pawl hna nih khi bantuk no silo le khat lei i kei cu a dang deuh khin kal lei kan sia te hna nih an thih tikah thlan dang i hna mu ti bantuk action lak ti bantuk khi ka uar theng lo i mah kan laknak nih khan a zawrter lai ti zong hi ka zum theng lo. Cu nak in cun khi bawmhnak zong kha ṭha tein kan tuah kan tuahpi zong ah khin a poi theng ah ka hmu theng lo. Natin cunak nakin biapi deuh in ruat usih ti ka duhmi cu kan i cawnpiaknak hi mana bia chas ngan te hna cu kan kan nih hna hi kan member city hmanh kan hngal lo cu mu zing fatin a pum ko mi hmanh mah hmanh si lo zuli sa in a ummi vialte cu kan hngal ti lo cu mah vialte tu kha focus deuh in mah kha ṭan lak hi kan herh rua ti ka hmuh cun ka hin siapa lai zong nih a chimmi kha kei kuar ngaimi si counselor i central bantuk cu kan tuah hrimhrim hi kan lak ding ahcun kei cu ka duh ngaimi si. Banau ye HBA zong nih kan thokpi u. HBA nih an thok ahcun HBC hna zong nih khin a tlawmpal te a ṭeng ngen an um lai. Zion ti bantuk khin kanmah Baptist chungah hin an um dih lai cu kan member chung i an thilrit a ritmi vialte hna nih khoika dah kan panh lai te atu cun thei lo su mu kan pastor te hna kan kal lai ti ahcun an ni manh lo si lai ti a kan hngal lo ti hna an um an ṭih central bantuk in office hna pakhat te nan tuah cun a kei hi ka thilrit ka hin kal lai ti hi an kal lai an ra teng teng phun lai cucaah cun cu vialte nih khan a kham deuh men lai silo sile kan vui hna lai lo ti bantuk sile thlan hmun ti bantuk a dangdang phun dang dang in biaknak lei nih action kan lak ahcun khan nih khan a zawter lai ti hi kei ka hmuhmi si lo cunak nak in cun kanmah lei in zeitindah Khrihfa biaknak lei in zeitindah thuk deuh in kan kalpi lai ti tu nih khin a phi sin kho deuh men lai ti ka ruahnak si tampi lunglawmhnak ka ngei. Donghnak cun kan dir ko lai i kan i lawm taktak mah vial khan vun phit ko si law a dang zong nan siaherh te tampi ko lai. Cun nan hal duhmi zong kha aa lo cio kho men i pakhat chimmi kha minung pathum hrawng zong khan ka holh cu i tuai khawh si ko i te a khat atu a vun chimmi te a hal duh te ka hal duh ve mi si tiah nan ti len kha kan hmuh ko na mit au te khan aa thei i kan i lawm ngaingai. Ka hmun ah kan sawmmi hna kan u le hna pali zong tlamtling tein timhtuahnak ṭha te an rak ngei. An si khawh chung te an rak dothlat i anmah le an ṭuanvo cungah an tlamtlinh kan hmuh tik hin kan i lawm tuk ti kha chim kan duh. Hi HBA mino nih khuakhan lairelnak hnuah hika hmun ah ceihkhan hnu tiah a ṭha lai nihin ni kan tonmi issue pakhat zong si. Hmailei zeitindah kan zorter lai ti kong he pehtlai in khan biaruahnak te hi ngei kho usih, biahalnak te ngei kho usih ti kha kan i tinh bikmi a si i atu kan tuahmi hi a lak si lo ti hi kan zumh bak fawnmi si. I minung tlawmte kan lo natein hika lei hmun zongah tampi a kan bawmh i ka lei hin kan u le a kan thlatu cun record latu lei zong nih a kan bawmh i hin in vawleicung pi le kan Lai miphun hin an zoh bik lai tiah kan ruah kan zumh i mah nin tampi rian a ṭuan lai. Tuchan cu kan theih dih phone pakhat te nih tampi rian a ṭuan cang. Thawngpang kan theihnak zong phone pakhat te a si ko. Ronaldo nih bawlung chuih kan zoh lo zong a kawl khawh lonak tu tiang Juventus a kawl khawh lonak zong phone tadin kan theihmi kha si ko. Cu bantuk hi bantuk in media lei ka lei ṭuanvo kan lak piak tu nih an thlahmi pawl tete hi nihin ni ah tampi nih kan zoh tluk le tampi nih kan theih tluk awareness kan nei cang ti hi kan zumhmi a si. I lamkhat lei in a kan bawmtu si lai ti kan zumh. Cucaah tuzaan zong a rak chuak khomi hi ka lei zong in nan dihlak mino tampi nan um, mino tam deuh nan si. Kan mino nan dihlak cungah kan i lawm i nihin nan theihmi pakhat ca lawng si loin kan pawngkam tete kha i chim cio hna selaw a naihniam bik in kan ṭin tikah kan unau kan family cio kha chim hna usih. Kan mino kanmah le society cio khan thawngthanh khawh i zuam cio hna usih. Pastor kan si cun mino pastor simi nih khuai a cawn tikah maw dangdang te khan caan ṭha lak in chimh khawh kha i zuam cio hna usih timi te kha a vun chim vun langhter kan duhmi te si. Kanmah lei in kan thiam lonak le bia kan i ruahnak kan tlamtlin lonak tete kha experience ngeimi cun kan theih lai i te kha ruah zia kan thiam u. Hi bantuk hi kan tong bal lo, kan tuah bal tuk lomi a si tikah khan kanmah zong kan kawl chommi le dangdang te kan zoh chommi si tikah khan kan tlamtlin lonak te zong a tam ngai lai. Kawl holh in cu aya paya in kan tuah khawh lomi, kan ti khawh lomi zong kha a tam ngai lai. Natin hmailei fimchimhnak le thazaang kan i laknak tu khan cang hram ko seh law kan dihlak hmunkhat te kan dir lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i HBC kan mino pastor Van Nuam thlacamnak in kan caan kan donghter hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tei le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Lawm, na lawm, na lawm.